Ita woso goitwa wechiomba senja chobo tukanuni gobono kwabera kokane kwasrongora gusi asa matuko abwango iga ase chinchera chebo bisi ase yakara kya bwango iga ni gobono chombebere chiaba techigo itwa ase kenyero kya geteni ase bunga ya kutu masaba imeye county ya Nyamira unumulikeito Brighton Makori agotomanya yamate eyemo korwa ase kenyero kya geteni nyamukongiro eyere ase bunga ya kutu masaba Nikobale no moichano asibanyora chiombe chiabo chikenyire asensemeyo asibono bataramanya yokoretega korwe kyobu no mogaka bumochioyo Charles Ogutu akwerera Mini sina abo kubono mambira nyara ngombe yake moro umonye yake aroti mubwate tibuyana nimo go sinanye sibete nanya roti kirochine kiege bana kirege ono dati kwenye bwate ngombe aja kanyarire mahatari senyomba kurumati naona atakonya kubora bulinga kyanga mbere haya ngombe igwa twaje kubwata bwati twanyora bitire ngubana bire paka twekese nyombe mai kaiga twanyora so muntu yabwate ni ya ngombe kuno murango mini si muntu igwe aboke lakini bono badi mbaya ando igweti korenganere ni gakwerera buna atamanyeti ngakiringaniria nyarateri gokorekana asobotuko nyane tinyigweti lakini kirani cyane nje igwete ndonya bamanya buna no muntu urenga gatoke goto kumanya umuntu gose toturi abamate bali baigwete amangana ayo anenekero baigwete ryogi ekero musaliyo iyo akagerego ikiranie koro ekyo bona reje nge chinse nyitete kumsanje bachinse inyi ngaigwe mari kwa ne minu ebere kuba yaro no twabasi be mori ende kare wite ende bona nabwe simtangura bana gete ngenda ja to koreki to kwana chenga kireba mabina abo kana kinana mugondo mwako yuko naki mongino yiga nkwa geri chombe mongino mate ya nje na igucha burugoro mwako tiranya ngapata kartiki teyo na mate ya ise senche ko butukuburu sana bwati gochiro mwamiri amose no ya koreki no ya chiete gochi mwako endo tirangora igonyore ngori dara engori kartiki igebutoire ngombe ya butori twangori no mongino jimate tebe ngombe ya kanyiro jamate ga twacha kandi bana gusanga twacha twatine na twasanga twacha kuriya bantu kubatine na chombe chakore chiabutoire yori Maga kaibasi bete mori basibete engombe yenena na ira na nyumba mwane jena bugenda abanye sibete mori ne sibirande ilinsa 12 ilmuka muru muntu na bandu jate ni nisiku nere mahatiri ndako akoligereria ngaiye ngombe yagenda kwanyenje tindamanya kunyiligereria ali biranga ibya nenje mbyangira ngakira kemo ngombe yaba yoketali ne mori na haso mwane ono lina haso kiyesu kulingo sibyembe kama acheliko Nalina iwoyo mto rure gaiga nyabisi oko kwana ngecyale ngecinsenye cyale ngisese ncyako nasiomeli ke nasiomeli ringo gigonjoka mukamuru mto ndangeli birisika cyombe cyane kikenyire namataye kikenyire tiganda myaka wikibwiri bwana nanjendole yane ntaracha umugaka Ogutu nigagendete kwerera bona nigagendete konyora sare nene anene kero cyombe cyaye kigo kwa cyombe iki yene ya gatatu sogosira ando woitwa lakini mungiteri uyo goita ngombe iti mochi ndate bana nyala bo nkorere tatiganje ngonyora ngombe yarora matukabere yage lakini yero bone ekenyiri enene nja kunemo ni ye ya kuri bono bia ro jete yo kere buto mo me bwana kyangira sara ntambi kere nitaka ujugura bono kandi ngo kini roje azara telinke kibe senje siko koro isabu ya ngombe inchi nyingi Utaka kumanya gosine bitina abikuirira ingane igokorekana sumochio yoni Ogutu atebirere tamanyiti kende igoro yamangana ayo endete gokorekana ase umochi oye tamanyiti yaro kana bara komuninjire nose una korruri igona ngendo ngiraga bimitaro jimbu atenda atabugati bwa yomuntu ukona kuko bori banyarire bakurwa ochiaso yo gendete kubakosereri obogima asa wikira goita itugo ase umochi oyo urikwane ngo saba atagontiga gusara kubumuya ribagari goitare kuira borgaro ona nyira sarabosa mambite koba nyoraro gusubira ndai bindu mboke mambe nyore ya chirengi igotori no gugumye nonye muntu okubwate kerengeri gocha sori tigatu abere ntuntu anya kora bikone biga utokubeka sama sabo nyasatu abere nandati umwana umutagenderere ibingati yebikorwa biri bigendete gokorekana asorgongo rwagusi bire byogo ichania asomonta kwirira goite ngombe itabwati umunwira kwane Gudibotiri gataseni Candice TV redariane Brighton
Makori.